АлхьамдулиллахӀ. Хастам бу вай Далла. نحمده, цунна хастам бо вай, ونستعينه, цуьнгара гӀо доьху вай, ونستهديه, цуьнгара нисдар доьху вай. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Оцу АллахӀ Делаца ларло вай вай дегӀах хьайолуш йолу гӀо Ӏамалах. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оха мархий беттан хьокъехь аьлла долу къамелаца дӀаболор бу вай хьехам. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оха мархий беттан хьокъехь аьлла: أيها الناس, хӀай адамаш, أظلكم شهر عظيم مبارك, шуна тӀебеана шуна беза а, сийлахь а, беркате болу бутт, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь аьлла: شهر فيه الليلة, бутт бу шуна и шен чохь буьйса йолуш, خير من ألف شهر, 1000 баттал гӀоле йолу буьйса шен чохь йолуша бутт бу шуна, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина. Цул тӀаьхьа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оха беттах лаьцна аьлла: ومن أدى فيه فريضة كمن أدى 70 فريضة فيما سواه. Оха бетта чохь цхьа фарз кхочушдинарг 70 фарз кхочушдинчу санна ял хир ю шуна цунна кхечу беттахь, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалбаьккхина бутт бу и. Оха баттахь Делан къинхетамца вайна дукхахьа меттахь гуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, адамаш сагӀанаш дохуш го вайна, адамаш марха кхобуш го вайна, адам къахьоьгуш го вайна, адам хьаглуш го вайна. Иза Далла хастам бу, Делан къинхетам бу вай хастам бан безаш. Хастам бан безар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, дуккха адам оха мархий бетте ца кхаьчна. Дуккха адам Делан эхарте дӀадахана оха мархий бетта ца кхочуш. ХӀара мархий бутт адамаш сатийсина бутт бу хӀара, муъмин нах и тӀекхаьчча самукъадолуш бутт бу хӀара, хӀунда аьлча вай кӀеззиг йина йолу Ӏамал Дала са йоккхуш бутт бу хӀара, вай дина долу доӀанна жоп луш бутт бу хӀара, Дала вай синош Шен къинхетамца жоьжахатин цӀарах хьаладоккхуш бутт бу хӀара, Дала вайн къинош гечдеш бутт бу хӀара. И санна долу даккхий хьелаш оха чохь хилча, хастам бан беза бусурба стаго, оха бетта чу ша Дала кхачаварна. Оха бетта чу кхачаварна а совнах, хӀара бутт кхаба а, хӀара бутт ларба а Дала шена хьекъал, ийман даларна а Далла хастам бан беза къонахчо. Тахана вай лерина болу хьехам муьлха берг бу хьуна аьлча, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккахь бусурба дин кхайкха волавелча, къурайшийн эли, и деваша волчу, цу деваша волчу къурайшийн эли бахка а баьхкина, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цо арабаьккхина болу некъ битарна, ша арабаьккхина болу некъах и юхаваларна, Дала ша тӀехӀоттийна волу некъ бита аьлла уьш дехаре баьхкича, и некъ цара битахь, цо битахь и некъ, дуьне бахам шаьш лур бу, паччахьалла шаьш лур ду, хьакималла шаьш лур ду, кхин мел долу даржа а шаьш лур ду аьлла цара билгалдаьккхича, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга аьлларг хӀун ду жоп луш? Дуй бууш аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Буьйсанна набарх дӀадийшарх тера лийр ма ду шу аьлла Элчано, дуй бууш. Ӏуьйранна набарх самадовларх тера Дала къематдийнахь гӀовтор ма ду шу аьлла. Цул тӀаьхьа Элчано аьлла: я даиман йолу жоьжахати хир ю шуна, я даиман йолу ялсамани хир ю шуна, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь шен асхьабех асхьаб дӀа а воьллина, цуьнан каш тӀе а хӀоьттина, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан барз тӀадбеш, шена хьалхара йолу латта тӀаддеш, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа вуьйлхина. Вуьйлхинчул тӀаьхьа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: لمثل هذا فأعدوا, хӀара санна йолу меттиган кечам белаш, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана хьаглуш верг хьаглуш ма вац, шен эхартан кечам биний бен. Тахана мацлуш верг мацлуш ма вац, шен эхартахь меттиг тайиний бен. Тахана шен бахамех сагӀа доккхуш верг сагӀа доккхуш ма вац, Делера шена къинхетам хиллий бен. Тахана оха мархий баттахь бусурба наха Делера шена къинхетам боккхуш бу. Абу ХӀурайра Делан элчан асхьаб хилла и. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен юххе ваьккхина лелийна а хилла и. Дала элчан къамел Ӏамадарехь Дала къинхетам бина къонахах къонах а хилла и. Валаре ша вирзича, валар метта ша вижича, велха волавелла и, гонахчара хӀунда воьлху хьо аьлла хаттар дича, Абу ХӀурайрас аьлла-кх: ма мотталаш дуьнене шовкъ йолуш ша воьлху аьлла-кх цо. Делахь ша воьлху аьлла цо. Жима хан яьллачул тӀаьхьа хьалаайвина дӀахьур ву ша, ша мича хьур ву ца хаарна йоьлху ша аьлла цо. Я ялсамане вуьгур ву те ша, я жоьжахате вуьгур ву те ша, ца хууш йоьлху ша аьлла Абу ХӀурайрас. Шен арабаьккхина болу некъ гена хилар йоьлху ша, цу некъахьа ша бина болу кечам кӀеззиг хиларна йоьлху ша аьлла цо. Ма декъала хир ву, оха мархий баттахь кечам бина, ша бина болу кечамна тӀеваханиг. Ма декъаза вер ву, оха мархий баттахь беш болу кечам битиниг. Оха мархий баттахь стага дика дича 70 сов доккхуш долу и дика, хӀоъ бусурба нахана оха мархий баттахь къа латийча, Дала и къа эшча доккхий хуьлу цунна. Дала Шен сийлахь долу каламехь аьлла: «كل نفس ذائقة الموت». Массо а санно Ӏовшур ду валар бах. «فإنما توفون أجوركم يوم القيامة». Бакъалла шуна лур ю шуна шу ял къемат дийнахь бах Дала. «فمن زحزح عن النار», цу къемат дийнахь жоьжахатин цӀеран гена ваьккхиниг, о жоьжахатин цӀеран гена ваьккхиниг, и жоьжахатин цӀерах гена ваккхарца Дала къинхетам биниг, «وأدخل الجنة», Дала ялсамане кхачийниг, «فقد فاز», и хир ву бакъ толам баьккхиниг. Дуьне дахар ма дац шуна бах Дала, Ӏехавар бен. Билал, Дела реза хуьлда цунна, элчан асхьаб хилла и. Элчан юкъахь шен зама яьккхина а хилла и. Шена дукха везаш волу Дала ваийтина волу элча дуьнен чуьра дӀаваханчул тӀаьхьа дуьне дахар гатделла а хилла цунна. И дуьне дахар гатделла а совнах, вай массо а воьдуш волу, вай массо а ваха сатуьйсуш йолу Мадинатера ара а ваьлла дӀавахана хилла и. ХӀунда гатделла хилла цунна? Шен дукха везаш волу элча дӀавоьллина Мадинат хилар бахьана долуш, и элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀабаьккхинчу коге и элча шен дагавар бахьана долуш, оцу элчан ша бина болу некъ дагабар бахьана долуша, оцу Мадинатера ша дӀавахийта аьлла дӀавахана и. Мадинатера дӀа а вахана, Шемахь валар нисделла цунна. Ша леш дийнахь, шен хӀусамнана йоьхна шен гонахь даха хьаьвзича, шен хӀусамнана сацийна цо. Оцу хӀусамнана олуш хилларг: «Ва карба, ва ма сингаттам бу вай хӀусаме тахана беаниг», олуш хилла цо, шен хӀусамда дӀавалар бахьана долуш. Шен хӀусамнана саца а йина, Билала аьлла: «Ва карба, ма аллахь тахана», аьлла цо. «Ва ма сингаттам бу, ма бала бу, ма аллахь тахана», аьлла цо. «Ва тӀарба, ма самукъадалар ду алахь тахана», аьлла цо. ХӀунда аьлла цо и? Цул тӀаьхьа Билала аьлла: «Тахана ша цхьаьнакхетар ву хьуна, шена дукха везаш волу элчан цхьаьнакхетар ву ша, элчан дукха безаш хилла болу асхьабашца а цхьаьнакхетар ву ша», аьлла цо. И санна самукъадаьлла хир ву кхана догӀучу къематдийнахь, тахана хьагвеллиг Делан дуьхьа, тахана мацвеллиг Делан дуьхьа, тахана Делан дуьхьа сагӀа деллиг, тахана Делан дуьхьа миска нахе къинхетам биниг, нахе сагӀа даккхийтиниг, кхана оцу Билалина тӀедеана долу де шена тӀекхаьчча, бина кечам болуш тӀевоьдуш хир ву и. Декъаза ву-кх, валар шена тӀекхаьчча, дина ламаз а доцуш, кхаьбна марха а доцуш, делла закат а доцуш, делла сагӀа а доцуш, Дала дуьхьал воьдуш верг декъаза ву-кх. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь аьлла: «Я ахи», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «إن الموت يعمنا», валаро дерриге а вай гуллур долуш ду шуна аьлла. «والقبر يضمنا», вай массо а кашо Ӏовдур долуш ду шуна аьлла Элчано. «والله يحكم بيننا», оцу АллахӀ Дала вайна юкъе кхел йийр йолуш ю шуна аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваьллачул тӀаьхьа шиъ хьехам битина бусурба нахана. Хьалхара болу хьехам вайна юкъахь долу сийлахь долу Къуръан ду и. ШолгӀа болу хьехам цхьаллиг цхьана бусурба стаге харц баллур боцуш, цхьаллиг цхьана адаме харц баллур боцуш болу шолгӀа хьехам бу и. И хьехам хӀун бу хьуна аьлча, валар бохуш болу хьехам бу и. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх вайга массаьрга а: «والذي نفسي بيده». Шен са карахь долу Делаца дуй бууш олу ша шуьга: буьйсанна наб кхетарах тера Далла дуьхьал гӀур ду шу, аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏуьйранна гӀовттарах тера, юха а дуй бийна Элчано аьлла, Ӏуьйранна гӀовттарах тера Дала гӀовттор ду шу къематдийнахь. Я даиман йолу ялсамане хир ю шуна, Дала оцу охӀлунах дойла вай. Я даиман йолу жоьжахате хир ю шуна, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь аьлла: «أكثروا من ذكر هاذم اللذات». Марзонаш хедош долу валар, и дукха хьехаволаш, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Марзонаш хедош долу валар дукха хьехо бохург хӀун ду? Дуьненца йолу марзо а валаро хадош ю. Рицкъанца йолу марзо а валаро хадош ю. Гергарлонаш долу марзо а валаро хадош ду. И валар ду и марзонаш хедош долу валар дукха хьехо хӀунда аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шу къинойх цӀанвеш дерг ду шуна аьлла. Латош долу къа, оцу къинах шу юхатухуш дерг ду шуна и валар аьлла. «ويزهد في الدنيا», дуьнен баланаш, дуьнен сингаттамаш шуна аттеш дерг ду шуна валар аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхечу хьадисехь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга массаьрга а хьехам беш боху: «اغتنم خمسا قبل خمس». Пхи хӀума ларделахь, Дала хьайна делла долу пхи хӀума ларделахь, и пхи хӀума хьайна дӀадалале хьалха. Хьалхара дерг хӀун ду? Дала хьайна делла долу дуьне дахар ларделахь. Оцу дуьне дахарах пайда хьан эцалахь, хьайна валар тӀекхачале боху вайга. Ойла елаш, дуккха а вайна бевза а бевзаш, вайна хаа а хууш, вайца гергарло а долуш, дуккха а бусурба нах дӀабевлла вайна юкъера. Дала ца кхачийна уьш окху хенан, делахь хьо а, со а кхачийна. Хьо а, со а окху хенан кхачийна хилча, Дала хӀун боху оха мархий баттахь, марханаш ма дохадахьара ахь. Марха кхабахьара ахь, хьагалахьара хьо, мацалахьара хьо, боху вайга Дала. ХӀунда боху? Эхартахь йолу меттиг вай дика хилийтархьама. Эхартахь вай декъала хилийтархьама. Цул тӀаьхьа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн могушаллех пайда хьан эцалахь, хьайн лазар тӀедалале боху. Дуккха а нах хаьа вайна юкъахь, и марха кхаба лаа а лууш, белха а боьлхуш, кхобур ма дара и оха марха бохуша, дуккха а къеной хаьа вайна и марха кхаба ца луш, шайгахь йоцу могушалла бахьана долуш, цхьа марха мукъане кхабадала далара соьга бохуша, белха а боьлхуш, шайн могушалла ца хилар бахьана долуш, белха а боьлхуш, яра мархий бутт дӀабоьдуш бу-кх сан, марха ца кхобуш бохуша, бусурба нах хаьа вайна. Кхин цхьа бусурба нах хаьа вайна, бела а буьйлуша, мархий баттахь хи муьйлуш, кхидолу хӀуманаш лелош берш хаьа вайна. Ма декъало ю хьалхарчарна а, ма декъазло ю тӀаьхьарчарна а. Хьайн могушаллех пайда хьан эцалахь боху, хьайн лазар тӀедалале. Цул тӀаьхьа Элчано хӀун боху, хьайн мукъа хенах пайда хьан эцалахь, хьо мукъа воцу хан хьайна тӀеялале. Мукъа хенах пайда хьан эцалахь бохург хӀун ду, Дала хьайна цхьа бала тӀе а тесна, цхьа сингаттам тӀе а тесна, я мархица а, я ламазца а, кхечу хӀуманца а ойла ян йиш йоцуш, оцу балано хьовза а вина, оцу балано кӀел а витина, и санна йолу хан хьайна тӀеялале, паргӀат йолу хенах, Дела хьахалуш йолчу хенах, Дела хьахийча цунах пайда хилуш йолчу хенах пайда хьан эцалахь боху. И санна йолу хан дӀа а яьлла, цхьа сингаттам, цхьа бала хьайна тӀе а беана, и санна долу хӀума дага ца догӀуш хьоле хьайн валале. Цул тӀаьхьа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, хьайн бахамах пайда хьан эцалахь. Дала оцу бахамах хьайн ваккха а ваьккхина, хьайн къел чу вахале, хьайн бахамах пайда хьан эцалахь. Цхьадолу адам го вайна, Дала шайн долу рицкъангахь са а бохийла уьш, Дала буха дисинчарнах беркат дойла царна. Дийнахь а, буьйсанна а, яра мархий бутт цхьа де дахийта ца лууш, дийнахь а, буьйсанна а инзаре даккхий сагӀанаш дохуш нах го вайна. Лулахо чу кхайкхарца, лулахошчун рицкъ дахьийтарца, гӀийлачун хӀума яларца, юьрташкахь марха дастийтарца, маьждиг чохь марха дастийтарца, кхечанхьа марха дастийтарца, инзаре сагӀанаш дохуш нах го вайна. Уьш а шайна кечам беш бу. Хьайн бахамах пайда хьан эцалахь боху, хьайн къел тӀеялале. ТӀаьххьара дерг, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн жималлах пайда хьан эцалахь, хьайн къаналла тӀеялале боху. Жималлах пайда хьан эцалахь бохург хӀун ду? Жима стаге атта кхабало яра марха. Хьагваларо новкъарло ца йо цунна, мацваларо новкъарло ца йо цунна, делахь къена наха хала кхобу и марха, хала до цара и ламаз, хала хьахаво цара и Дела, хала доьшу цара и Къуръан. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн жималлах пайда хьан эцалахь, хьайн къаналла тӀекхачале боху. Дала шен сийлахь долу каламехь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق. Само еш ю, само йойла боху Дала. إذا بلغت التراقي, са лаге кхаьчча боху. وقيل من راق, гонахьчара мохь тухур бу, хьалха ваккхийра, лор валаве кхунна, дарба де кхунна, мах тоха кхунна аьлла. وظن أنه الفراق, и шен са лаге кхаьччина хуур ду ша Далла дуьхьал воьдуш вуй. والتفت الساق بالساق, и валар хала хилар бахьана долуш, ност ностах хьарчар ю аьлла Къуръан чохь. إلى ربك يومئذ المساق. Хьайн кхиош кхобуш волчу Деле воьрзуш хир ву хьо цу дийнахь. Хьайн кхиош кхобуш волчу Деле воьрзуш хилча, хьо вирзина меттехь кхаьбна марха карийча, хьайн вирзина меттехь дина ламаз карийча, хьайн вирзинчу меттехь бусурба нахаца кӀеда-мерза хилар карийча, ма декъалло ю и. ИбрахӀим-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, са оьцу малик деача, тамаш бина ИбрахӀим-пайхамаро са оьцу маликех, и хаза куце хиларна, и чӀогӀа товш хилар тамаш бина цо. Оцу меттехь тамаш бара шен кийрахь ца сацош, оцу са оьцу маликиг хазийтина цо. Са оьцу малико аьлла, массарна а ца догӀу ша окху куцехь аьлла. Массо а стагана ца догӀу ша окху куцехь. Цхьаволу стаг Делан эхарт воьдуш, са паргӀатдаларца Делан эхарт воьду. Важа верг Делан эхарт ца воьдуш, бала хьоьгу вукхо. И бала хьегар, сиха са далар, оцу шинне башхалла хӀун ю хьуна аьлча, дуьнен чохь оцу стаго йина йолу Ӏамале хьаьжжина ду цуьнан. Ма хаза куцехь хьо деана аьлча, са оьцу малико аьлла ИбрахӀим-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, массарна а ца догӀу хьуна ша окху куцехь аьлла цо. ТӀаккха ИбрахӀим-пайхамаро аьлла-кх: кхечарна, муъмин нах боцучарна муьлхачу куцехь догӀу хьо, Ӏесачу нахана муьлха куцехь догӀу гайтахьа аьлча, са оьцу малико аьлла, ловр дацахь аьлла. Оцу меттехь ИбрахӀим-пайхамаро аьлла-кх, Дала цӀералла кхоьссича, Дала цӀе лан ницкъ беллера шена, хьо лан ницкъ тоьар бу шега аьлла. Дика ду аьлла са оьцу малико. Ша хьайна амар даллалц хьан ма хьажалахь, ша амар динчул тӀаьхьа хьажалахь аьлла, ИбрахӀим-пайхамар дӀа а верзийтина, са оьцу малико амар дича, ИбрахӀим-пайхамар хьавирзича кхетам чуьра ваьлла и. Оцу са эцу малике ирчалла гар бахьана долуш. Ша кхетам чу веанчул тӀаьхьа ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, оцу са оьцу малике аьлла: «Валлахи, ша Делаца дуй ма бу», — аьлла цо. Ӏесачу нахана, ийман доцу нахана хьогара бен Ӏазап ца хилча, хьогара Ӏазап тоьар ма дара царна, аьлла цо. И санна долу чӀогӀа долу са оьцу малик. Эхартахь Дала массо а маликийн са эцначул тӀаьхьа, са эцийтинчул тӀаьхьа, Дала са оьцу малик Израил малике эр ду: «Хьайн са эца», — аьлла. «Хьайн са эца», — аьлча, Делан Ӏаршах хьарчар ду аьлла, и кхераделла. Оццул Дала онда кхоьллина долу маликаш ду уьш, Далла Ӏеса хила доцуш долу маликаш ду уьш. Ша шен са эца доладелча, и са оьцу малико цо эриг хӀун ду хьуна аьлча: «Я АллахӀ, везан Дела, — эр ду бах цо, — и са эцар оццул хала дуй сайна хиъча, — эр ду аьлла цо, — муъмин нахаца хьоьх кхерчаьрца кхин а къинхетаме хир ма дара ша», — аьлла цо. Оцу веза хилла волуш Дала, оха мархий беттан хьурмат дуьхьа, къинойх цӀандинчарех дойла вай, жоьжахатин цӀарах хьалхадаьхначарех дойла вай. Оцу веза хилла волуш Дала вай кхобуш долу марханаш къобалдойла вай. Оцу веза хилла волуш Дала вай дохуш долу сагӀанаш къобалдойла вай. Оцу веза хилла волуш Дала вай собар къобалдойла вай. Оцу веза хилла волуш Дала дег чуьра хьагӀнаш дӀа а яьхна, вовшийн дезарца, вовшийн дашарца Дала бартахь дахар лойла вайна. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ويا فوز المستغفرين.